Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Эски Джёгетей элни джарыкълыкъ юйюне деменгили ремонт этилип бошагъандан сора аны эшиклерин ачыу байрамгъа барды. Зеленчук станцияны МВД-сини ветеран къуллугъу 3-чю номерли школну сабийлерине джигитликни дерсин бардыра, Кавказ ауушла сакълагъан джигитлени музейине элтди. Архыз элде коронавирус ауругъа къаршчы вакцинация къалай баргъаныны юсюнден выпускубузда хапар айтырыкъбыз. Учкекенде «Рум-Къала» атлы музейде бизни миллетни кюйюзлерин, кийизлерин, юй-турмуш кереклерини юсюнден кёрмюч болду. Республиканы эллеринде адамларыны джашау болумларын игилендириуде, культура-джарыкълыкъ ишлени мийик дараджагъа чыгъарыуда кърал программаны кючю бла джарыкълыкъ юйле ишленедиле. Джёгетей элде аллай юйню байрамына республиканы башчысы да баргъанды. Республиканы президенти Темрезланы Рашид Джёгетей элде «Чолпан» атлы джарыкълыкъ юйню ремонтдан сора аны эшиклерин джамагъатха ачыуну байрамына келди. Мында джарыкълыкъ юйню суратлау коллективи, окъуучула да келген къонакъланы аллында «Космос бла 60 джыл» деген программаны хазырлап кёргюзтдюле. И я уверен, что открытие нового Дома культуры именно сегодня, в день 60-летия первого полёта в космос, станет символом того, что именно здесь зажгутся многие звёзды и обогатят своим творчеством культурную жизнь нашей республики. То, что мы создаём, мы прежде всего делаем для наших детей. То, как они будут расти, в каких мероприятиях будут участвовать, чем будет наполнено их детство, повлияет на развитие их как личности. Именно такую задачу перед нами ставит президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. И вот даже в самых отдалённых сельских населённых пунктах мы, органы государственной власти, должны создавать условия для полноценного физического и интеллектуального развития наших детей. Бу джарыкълыкъ юйде къуру джаш адамла болуп къалмай, культураны кёлтюрюуде фахмулу джырчыла бла, поэтле бла тюбешиуле болуп, миллетни кёлюн кёлтюрюп, джашауну джарыкълыгъын билдирирге, кёргюзюрге кереклиле, деди. Джыйылгъан миллетни атындан Темрезланы Рашидге 93 джылдан атлап, Эски Джёгетей элде къартланы советини тамадасы болуп тургъан Хочхарланы Нурчук кесини ыразылыгъын билдирди. Хар затыбызгъа да къарайды. Керек затыбызны айтсакъ, огъай демейди бир затыбызгъа да. Джолларыбыз, башыбыз, къайдам, кёпюрле. Бу сууланы кёресиз. Халкъ тюз джерледе джашаргъа амаллары болмайын, къапхакълагъа чыгъып джашап тургъандыла алгъын. А бусагъатда техника кёп, къалгъан кёп. Хар зат да бар. Бу затланы этдирген бизни тамадабыз, эм да президентибиз сау болсун. Мындан ары биз ышанабыз, Рашид Темирезович бизни аякъ юсюне салыр деп. Джарыкълыкъ юйню ичинде джангы ремонт этилгени бла эшиклери, терезелери да джангыргъанды. Ичине кирген адамны джюреги къууанырча болгъанды. Башына къанджал салынып, ичине суу акъмазча полларын джангыртхандыла. Джылыу берген системасы да джангыргъанды. Энди къыш да, джай да бери келген адамла концертлеге, кинолагъа да къараргъа боллукъла. Аны тышында быллай джарыкълыкъ юйню ичинде джаш адамланы кёп тюрлю культура-джарыкълыкъ ишлеринден конкурсла бардырып, эм фахмулу сабийлени ачыкъларгъа боллугъу чертилди. Андан сора да Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид Гюрюлдеуюкде джангы ишлене тургъан эки этажлы школну мекямына къараргъа барды. Анда да школну къурулушуна керекли затланы соруп, иш къалай баргъанына да къарап, быллай ишлени уллу магъанасы болгъанын эмда джангы школла, сабий садла энтда республиканы ичинде элледе ишлене тургъанла болгъанын да айтды. Чотчаланы Ахмат, Ламкова Альбина, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». Ёсюп келген жаш тёлюге ата журтун сюерге, берикмекликге, тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълауда патриотлукъгъа юретиуде Зеленчук районну МВД-сыны ветеран совети кёп иш бардырады. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Зеленчук районда МВД-ны ветеранларыны советини председатели Батчаланы Мухат бютеу жашауун миллетлени арасында тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълауда ашырып барады. Артыкъ да бек ёсюп келген жаш тёлюню ариу халиге, ата журтларын сюерге, патриотлукъгъа юретиуде кёп юлюш къошады. Бу кюнледе Зеленчук станцияны 3-чю номерли школуна башчылыкъ этген директору Петрушкова Валентина, устаз Шамалланы Римма бла бирге Батчаланы Мухат школну сабийлерин Къумушда Кавказ ауушланы сакълагъан жигитлеге музейине, алайда да жан берген ата журтубузну керти да уланы, генерал-полковник Магометланы Солтанны эсгертмесине гокка хансла салып, сый бергендиле. Сабийле музейни ичине кирип, экспонатлагъа къарагъандыла. Орджоникидзевский деп посёлокда Магомета Солтан Кёккезовични памятнигинде, ол ауушхан жеринде биз урок мужества этдик. Аны хапарын айтдыкъ, къаллай адам болгъанын, бизни ма аллай адамларыбызны унутмазгъа керекбиз. Аладан юлгю алып, алача болургъа, патриотлукъгъа, алача болургъа излерге жаш адамланы. Ма аны ючюн деп, миллетин сюерге, къралын сюерге деп, ма аны ючюн этилелле ол ишле, ма аллай белгили адамларыбызны, онглу адамларыбызны. А Магометов а бек онглу адамланы бири эди, къуру тау миллетлени ичинде тюл, бизни Карачаево-Черкесия, даже къралыбызны ичинде да бек онглу адамланы бири эди. Андан сора алайда музейге да барып, сабийле защитникам перевалов Кавказа, ол Ата журт къазауатны заманында перевалланы сакълагъанларыны юсюнден да алайда экскурсовод да хапар айтып, неме этип, къралыбызны сюерге, къаллай къыйынлыкълада, къаллай немеле бла биз бюгюн тынчлыкъда жашагъаныбызны сабий тёлю ангыларгъа керекди, билирге керекди. Ма аны ючюн этиледи ол бары да. Багъалы МВД-ны ветеранлары, аллыбызда келе тургъан байрамыбыз бла алгъышлайма барыгъызны да. Аллах барыгъызгъа уллу саулукъ берсин, кёп жашау берсин. Юйюгюзден, юйюгюзден къууанып, кёп жылла жашагъыз. Къралыбызгъа, миллетибизге тынчлыкъ, рахатлыкъ Аллах берсин. Сабийлерибизден къууанып, сабийле да аталарыны, аналарыны саулукъларына къууанып жашаргъа Аллах буюрсун. Батчаланы Мухат башчылыкъ этген ветеран организация талай жылда республиканы ичинде биринчи оруннга тыйыншлы болуп турады. Анга шагъатлыкъ этген махтау грамоталары бла кубоклары барды. Бюгюн бир болжал бла Зеленчук районда полиция къуллукъну тамадасы болуп тургъан полковник Вдовик Владимир Васильевич да анга кесини ыразылыгъын билдирди. Патриотическое воспитание, оно практически для молодёжи является одним из самых главных. А Мухат Билялович, он просто огромнейшее ему спасибо, что он этой работой занимается и занимается с большой любовью к этой работе. Вы правильно сказали, что и молодёжь, и среди сотрудников полиции, уже даже не молодых, он проводит огромнейшую работу. И даже, ну, как вы знаете, среди ветеранов он является одним из лидеров. В преддверии праздника ветеранских организаций хотел бы поздравить всех ветеранов органов внутренних дел с наступающим праздником, пожелать прежде всего огромнейшего здоровья, долгих лет жизни, а также большой-большой энергии и принимать, самое главное, огромное участие в воспитании молодёжи. Жаш тёлюню ариу халиде, патриотлукъ сезимлеге юретиуде быллай ишлени уллу магъанасы барды. Батчаланы Мухат ол ишге хар къуру да аслам эс бёледи. Ёсюп келген жаш тёлю бла тюбешиуле этгенлей, тынчлыкъгъа, рахатлыкъны сакълаугъа чакъыргъанлай турады. Соцан Ахмат, Чегутанов Роберт, «Жангылыкъла». Бютеу къралыбызда кибик бизни республиканы медиклери да коронавирус ауруугъа къаршчы вакцинацияны миллетни арасында бардыргъанлай турадыла. Бюгюн аллай ишни Зеленчук районну Архыз элинде да этедиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай-Черкесияны таулу эллеринде да вакцинациягъа уллу эс бёлюнеди. Сёз ючюн, Архыз элинден Зеленчук районну ара больницасына келип айланмай, адамла мында Архыздагъы медицина пунктха келип, былайда огъуна къысха заманны ичине этдирип кетедиле прививканы. Бузлап тургъан вакцина эримезча холодильниклеге саладыла. Хар кюн сайын район аралыкъдан женгил болушлукъну машинасы келип турады вакцинаны алып. Ненча адамгъа этиллиги да белгилиди, дейди медицина пунктну тамадасы Байрамукъланы Нюрхан. Хар кюн сайын вакцинация этиллик адамланы тизимлери да джазылып турады. Аны себепли адамла келип сакълап турадыла. Ала кеслери ыразылыкълары бла келедиле. Биринчи прививканы къоркъмагъанлай келип этдирдик. Сакъладыкъ, къачан экинчи боллукъду деп. Но къоркъмайбыз, хар кимге да теджейбиз, келигиз, этдиригиз дейбиз, къайдам. Аллах болушсун барына деп турабыз. Келип, былайгъа укол этдирдик, и неме этмедик, аурумадыкъ. Мен кесим да этдиргенме прививканы, реакция болмагъанды. Хар ким къоркъмайын этдирсегиз, иги боллукъ эди. Бу ауруу аман аурууду, джугъуп барады. Адамла, кёп адам ачхандыла. Адамлагъа заран болмазча, привиться этсегиз, игиди хар кимге, миллетибизге. Бу элде джашагъанлагъа прививка артыкъ да бек кереклиди. Не ючюн десенг, бери архызгъа солургъа Россияны ичинде кёп джерледен, шахарладан, элледен келелле. Аланы бири болмаса да, биринде коронавирус болуп къалгъа боллукъду. Аны себепли ауруу джукъмаз ючюн вакцинаны этдирип къояргъа кереклидиле. Багъалы джамагъат, ма бу худжу ауруудан ма бу мени экинчи уколумду. Биринчиге да айтханлай огъунакъ келип этдиргенем. Хар къуру да не тюрлю вакцинация болса, ишими юсю бла болур ол джумуш. Ол себепден эм биринчи этдиргенлени бириме. Джангыз бир кере да къыйналмагъанма этдиргениме. Хар къуру да этдиргеним саулугъума джарап. Бюгюнлюкде элчилени арасындан джыллары келген къартла бла андан джашыракъла этдиредиле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Республиканы ичинде бюгюн бла тамбла кюн булут болса да, джылыды, орта тергеу бла кюндюз 12-14 градусха, кече да 4-5 градус боллукъду. Тау районлада кюн булутлуду, алай болса да, 12-13 градусха дери джылыды. Кечеси уа сууукъду, 1-2 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкесск шахарда бюгюн тамбла да кюн аязырыкъды, булутлу болгъанлыкъгъа джауарыкъ тюлдю. 14-15 градусха дери хауа джылынныкъды, кече да 7-8 градус боллукъду. Алай а солуу кюнледе джауунла боллукъдула. Ол себепли МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады. Ючкекенде «Рум къала» деп аталгъан тарих-этнография музейде халкъыбызны культурасын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан Къырымшамхалланы Исламны джашауун, ишин эсге тюшюре, туугъан кюнюне аталгъан кёрмюч ачылгъанды. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Ючкекенде орун алгъан «Рум къала» деген музейде халкъыбызны адетлерин, адабиятын ачыкълай белгили суратчыла, чемер къоллу устала, атларын саулай Россиягъа къой эсенг, тыш къралгъа белгили болгъан Ёзденлени Амин бла Маринаны 30-дан аслам кийизлерини кёрмючю ачылгъанды. Кийизни тамалы къой эсенг, эчки джюнден этилген кийизле, кийимле да бардыла. Ала бла бирге кюйюзден этилген затла да тагъыладыла. Бурун заманлада юйге тыбыр джылыу берген кийизлени, кюйюзлени этедиле ала. Быллай затланы этиуде аны технологиясын сакълап, тамбласында ёсюп келген джаш тёлюге да билселе деп кюрешедиле Амин бла Марианна. Аны ючюн экиси да халкъыбызны белгили суратчысы, культураны кёлтюрюуде уллу юлюшюн къошхан Къырымшамхалланы Исламны медали бла саугъаланнгандыла. Бу музейни хапарын айтсам, тенглериме, неме, художник коллегаларыма, тамадалагъа айтсам, быллай, быллай бар деп картларын кёрсем, бек сейирсинип, уллу городлада да джокъду, сизде быллай зат бар деп, бек сейирсинелле. Сора Али Баталыбиевич эртеден бир-бирин танып, былайда этерге керексе деп, ма бюгюнлюкде келип, кийизден да тагъып, былайда кийиздени юсюнден эрттеги, значит, хапарла да, китапладан хапарла да алынып, ким къачан этгенин, неге тутханларын, кимле этгенлерин, Къарачайны да, Малкъарны да бек кёп этилген ишлерин былайда Национальный парк Кисловодскийде мен биргелей, ала бла биргелей этип, бек уллу джумуш этилгенди кийиздени тышында да. И былайда кийизле, значит, Къарачайны, Малкъарны эски заманда этилген кийизлери, джыйгъыч кийиз, бичилген кийиз, ала кийиз, кертиси этилгенча этилип тургъанла да бар да. Джангы, кесим ангылагъанча, художникни сагъыш этгенча, былай джюрегинге бошлукъ берип, кесинг сюйгенча этген аллай ишле да кёпдюле. И саулай семьябызны биргелей этилген ишле бардыла, барысы да. Къуру меникиле болмайын. Ёзденланы Аминни юйюнде 1936-чы джыл ишленнген эски арба сакъланады. Аны чархларын Тюрк къралдан келтиргенле. Кёп болмай а Сторожевойдан малчылыкъда ишлеген Чотчаланы Рамазан кеси къолу бла этип, ёгюз арбаны келтирип бергенди. Алгъын джыллада кёбюсюне къарачайлыла бичен этиуге джерчилик ишле бла, ёгюз арбала бла джумушларын тындыргъандыла. Аны себепли бюгюнлюкде да Чотчаланы Рамазан хар не тюрлю ишде да ёгюзлени хайырландыргъанлай турады. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Шерифат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Гитче Къарачай район. 12 апрелде космонавтиканы кюнюн бютеу къралыбыз бла бирге бизни республиканы адамлары да белгиледиле. Черкес шахарда Сурат галереяны залында кёрмюч ачылгъанды. Андан репортажгъа къарагъыз. Бюгюнлюкде бизни джашауубуз космос бла байламлы болгъанды. Бютеу джерни юсюнде джашагъан къралланы келечилери бла сёлеширге боллукъду. Самолётла учадыла, телевизор бла кёп джерлеге, суулагъа къарайбыз. Космонавтика кюнню белгилей бизни республиканы Сурат галереясында выставка ачылгъанды. Анда биринчи космонавт Юрий Гагаринни кёп джерледе сыйын кёрюп, тюбешиуледе суратлары тагъылады. Музейни къуллукъчусу Жалан Магомет космосха биринчи адам чыкъгъанлы бери 60 джылны ичинде техника уллу ёсгенини юсюнден айтды. Гагаринни танымагъан адам болмагъан дунияны башында. Нек десенг, дунияны башында эм биринчи болуп космосха чыкъгъан ол болгъан. Космосдан къарап, бюгюн газет да окъуйла, сёз ючюн. Космосдан къарап, киногъа да алалла, картха да алалла, видео, фото аланы да алалла. Космосдан къарап, самолётланы да джюрютелле. Ма бюгюн телефон бла сёлешсек, ол да космосда спутникле бла, ол заманда башланнган биринчи атламла бла этилген. Спутникди. Джерни тёгерегинде айланып тургъан спутникле. Бюгюн телефон да боллукъ тюл эди космоссуз. Космосдан къарап, тенгизлени къарайла, океанланы къарайла, анда джюрюген циклонла башланнганларын билелле, эл турмушуну къалай боллугъун, джерле, къобанла къалай ётген, бузла къалай болгъан, къайдам, джерни немелери, температурасы къалай ёсгенин, затны барына къарап, эл мюлкледе къалай ёсериклери, бачхалада не зат салынныкълары, затны барлыгъын билген этелле. Хауаны, джайны иссилиги, сууукълугъу къалай боллукъ эсе, Антарктидада бюгюн бузну къалынлыгъы, бузну эрип баргъаны, затны барлыгъын билген этелле. Прогноз этелле, аны бла бюгюннге къарап, бир 10 джылгъа мындан алгъа барлыкъланы, немелени билген этелле. Магъанасы бир да кючлю бюгюннгю. Бюгюн космоссуз бир атлам да этерик тюлдю адам. Ма бюгюннгю технологияла, бюгюннгю илму джетишимле бир да байламлыдыла космос бла. Ол себепден Юрий Гагарин этген биринчи атламы магъанасы, аны ызы бла кетген къалын ызы болуп, ма бюгюннге, бу заманнга келип, магъанасы дагъыда да уллу ёсгюн болгъан. Мындан ары да бир затла энтда къурала барлыкъ, Аллах айтса. Школлада, башха шахарлада, элледе Гагаринни аты бла бюгюн мероприятияла ётдюрелле, выставкала ачалла, сабийлеге ангылатыр ючюн, кёбюсю ёсюп келген тёлю аны ангыламайды. Ол себепден ким болгъанды Гагарин, не зат этгенди ол, аны юсюнден сабийлеге, къайдам, ёсюп келген тёлюлеге джукъ ангылатыр ючюн ма быллай выставкала бардырабыз. Музейни къуллукъчулары ма бюгюн ма выставканы хазырлагъан этгенле. 12 апрелде Гагарин учханына аны ючюн деп аталып. Бюгюнлюкде хар кюн сайын дегенча кёкге бир ракета учады. Анда бу сагъатда станцияда космонавтла джылла бла ишлеп, джашап турадыла. Бизни бюгюнлюк джашауубуз а космонавтика бла терен байламлы болгъанына шагъатды ол. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Джаш тёлю саулукълу ёсерча, гитчеликден спортха илеширча мадарлы этилгенлей турадыла. Мындан алда Черкес шахарда джаш адамланы саулукъларын спортну талай тюрлюсюнден бегитирча спорт школа ачылгъанды. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бюгюнлюкде джаш тёлюню ариу халиге юретип ёсдюргенден сора да саулугъуна да къайгъырыргъа керек боладыла устазла бла атала да, анала да. Аны себепли школда окъуу бошалгъандан сора спорт школагъа джюрютедиле. Аланы санлары уа бусагъатда азды. Аны себепли алгъын джыллада спорт бла кюрешген джашла, энди сабийле да спорт бла кюрешсинле деп, аллай мадарланы къурайдыла. Кёп болмай Черкес шахарны къыйырында бир мекям табып, бюгюнлюкде кеси да Москвада джашагъанлыкъгъа Чомаланы Арсен джаш адамлагъа спорт школну ишлеп, хар не кереклисин джарашдырып, тренерле да къурап, джаш адамлагъа саугъа этгенди. Мында спортну кёп тюрлюсюнден да кюреширге боллукъду, дейди Чомаланы. Иннетим аллындан да 17-чи джылда Карачаевскийде ачхан эм. Быллай залны этип, бу пожар болду да, кюйюп къалды. Андан бери ма джангы табып бу залны Черкесский шахарда, Аллахны кючю бла, этдик, ма жашла да кёп болушдула. Иннетим, не къадар кёп сабий залда спорт бла кюрешселе, орамдан айланнгандан эсе, окъуулары да, жашаулары да анга кёре боллукъду. Спорт — это дисциплина деп бошуна айтмайла. Иннетим, энтта да къайтарып айтайым, не къадар кёп сабий ма бу залда тренироваться этсе, ачха да керек тюл, жукъ да керек тюл, аталары, аналары бери алып келселе, Аллах бла, адам бла разыма. Спорт школну баш тренери Буталаны Аслан айтханнга кёре, школгъа гитче сабийледен башлап, орта школну окъууун бошагъан жашланы да, быллай спортдан сынамлары болгъан, кёп кере уллу эришиулеге да къошулуп, алчы орунлагъа ие болгъан жашланы да юренирге, санларын спорт бла чыныкъдырыргъа излегенлени да аладыла. Спорт клубну аты да «Къарачайды». Алай болса да, мында кёп тюрлю миллетлени келечилери да келип, юренирча мадарла барды. Клубну эм магъанасы сабийле. Сабийле эшикде айланмай, керти залда, керти тренерле бла, спорт бла кюрешип, кючлю болуп, миллетибизни атын айтдырып, ма Чомаланы Арсен, клубну президенти, Аллах санга саулукъ берсин. Бюгюн ма талай сабийге праздник этгенди, спортивный. Быллай кючлю зал да ишлетип, оборудованиясы, тренерлери, аны кючю, аны иннети бла, ма бюгюннгю кюн миллетибизге уллу игилик болгъанды. Основной смешанные боевые искусства. Аны ичине бокс, вольная борьба, бразильский джиу-джитсу, тайский бокс, талай дисциплина киреди. Ол ММА-ны ичине, спортсмен универсальный болургъа керекди. Къолу бла дурады, аягъы бла дурады, бросок эте да биледи, там болевой эте биледи. Къарыуу, саулугъу, ну, талай аны бла тренер жыйылгъанды. И анга кёре ол октагон, олимпийский ринг, ол тренажёрный зонабыз, ол не къадар, не жаны бла да спортсмен кючлю болурча. Бу спорт клубну эшиклери эртденбладан башлап ингирге дери ачыкъдыла. Спорт клубгъа жюрюп, санларын чыныкъдырыргъа излегенле кеслерини бош заманларына кёре келип, юренирге боллукъла. Кёп атала бла анала да сабийлерин келтирип, кёргюзюп, жаздырадыла. Быллай ишни къурагъан жашлагъа да кеслерине уллу ыразылыкъларын билдиредиле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора бериулеге къараргъа чакъырабыз. Андан сора бюгюн ингирде 17 сагъат 15 минутда къарачай тилде бериуле боллукъдула. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Балыкъ. Чабакъ. Жунакъ. Ала чабакъ. Жугъач. Айгъыр. Ыргъай. Жунус. Къарабалыкъ. Сымач. Къурт, къумурсха. Бал чибин. Тидин. Хымыл. Номарт. Таплыхан. Тели кючюк. Къумурсха. Къурт. Каска. Саскы. Сокъур чибин. Метеке. Сингирчге. Ургъуй. Чибин. Гыбы. Дууду. Къаудан гыбы. Къамжакъ. Ханс бит. Мурча. Гёбелек.